Skógrækt stendur á tímamótum og það er mikil grisjunarþörf í íslenskum skógum. Og í því ljósi var farið í verkefni sem kostað var af framleiðni sjóðið landbúnaðarins og umhverfis- og auðlindaráðuneytinu. Þar sem borðni voru saman tveir kostir, annars vegar lítar drónaþökur og hins vegar hefðbundna mælingar. Tilgangur þessa verkefnis er að reyna að þróa aðferðið til að lækka kostnað við skógmælingar en það er dýr þáttur í úttektum á skógum. Og ástæðan fyrir því að þessi skógar hérna voru valdir er sú að á þessu svæði, tiltölulega afmörkuðu, erum við með skóga á aldursbilinu 15 til 50 ára gamla. Fyrirldi, eins og við köllum það, sem er oftast kallað dróni í daglegu tali, er það nota í ýmsa mælingar og hérna til þessi erum við með lítarskanna áfastan drónunum. Það sem þessi skanni gerir eða hann sendir út leysergeisla og mælir 100.000 punkta á sekundu og út frá því er þetta búa til hæðalíkan og landlíkan í 3D. Og hérna aftar sjáðu líka að það er fast myndavél sem er rauninni getum notað til þess að lita punktaskýið og líka til að búa til loftmynd á sama tíma. Hefðbundnar skómælingar ganga út á það að valdir eru mæliflitir í skóginum og á þeim mæliflutum eru síðan öll tré þvermálsmæld og valin tré hæðarmæld. Venjulegast hæðsta og meðaltrið. Í þessu rannsóknarverkefni fóru tveir starfsmenn svarma með drónan og lítarinn í feltið og skönnunin á svæðinu tók svona það bil einn dag og síðan var rauninni úrvinnslan á gögnunum þar að búa til punktaskýið sem var svona tæpur dagur í viðbót. En síðan er það rauninni það sem var flókið í þessu verkefni var að þróa hann algrím sem er notað til þess að greina punktaskýið. Það er að segja telja trén, staðsetta trén, fá út úr þessum punktaskýi hæðin á trjánum og þessa tölu sem hægt að nota til þess að áætla lífmassan á trjánum. Það sem við fengum úr lítarskannum er svo kallað punktaskýi og það er hvert punktur á punktaskýinu sýnir hæð yfir jörðinni mjög nákvæmlega. Þannig að hérna við sjáum til dæmis allir tré á svæðinu lítað eftir hæð yfir jörðinni. Og þetta er mjög nákvæmt, þannig að þetta er innan nokkra sentimetrar. Að það var þetta búa til landlíkön í margfaldari upplausn, heldur við með öðrum aðferðum, og það er mjög auðvelt að fjarlæga gróður og mannvirki af þessu. Þannig að við getur fengið gróður laust land sem hentar rosalega vel í alla skipulagsvinnu. Og þess vegna er þetta rosalega góð í rauninni svona hlýðar afurð þegar að vera að taka út skóga, að fá öll þessa loftmynd og fá hæðalíkan meðfram í rauninni skógarúttektinni. Hérna á punktaskýið getum við séð tré sem ég er búin að greina úr lítargögnum og við erum að bera þetta saman með það sem Lárus var að mæla á jörðinni og niðurstöðurnar eins og eru mjög góðar. Þannig að við erum mjög jákvæð að lítar getur verið framtíð í að mæla skógar hér á Íslandi. Here we can see the biomass. Þetta var fyrsta skipti sem við reyndum þetta aðferð á Íslandi, þess að mæla skógum með lítar. Því miður það gekk ekki mjög vel að meta gæðin á tréum, en það er pláss þess að bæta við á þessa aðferð. Við getum notið til dæmis fjölsismyndar eða multispectral imagery til þess að meta gæði með lítarnum. Kostur við að nota punktaskí sem að fást út úr lítarskönnun fram með þessar hefðbundum mælingar ég er kannski fyrst og fremst það að maður er að mæla allan skóginn. Maður er ekki að taka stikkprufur og í okkar rannsók var ekki reynilegt að mjög auðveldlega fást nákvæmar mælingar á hæðin á trjánum og í rauninni fjöldi og staðsetningu á trjám. Út frá þessu var þetta að vinna lífmassan sem að passa rosalega vel við niðurstöður úr hefðbundumælingum sem voru bornar saman við lítarskönnuna. Og líka með lítar við fáum svona samanburð ár til árs þar sem við getum séð vöxtun og breytingar í lífmassi. Þessu skemmtilega verkefni því lauk voru 2020 með skýrslu. Þessi vinna okkar sýnir að lítartæknin, hún getur nýst mjög vel við að meta lífmassa og þar með kolefnisforða getur þannig nýst í loftslagsbókhald Íslands en til þess þarf frekari rannsóknir.